Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, bicíbbar, 5 tarík September 2024. Aijjar hóboror surkí. Turkir hókumotor modot Rohingyar mamela hól goríbar. Amerika, Ijip, Kataror toiyari larái bon goríbar Folostin Gazar kucíc. Arkan State Rohingyar perecani hána finar omil. Malaysiar hókumotor toiyari furan ministar dalali mamelar. Bangladecor hókumotor Arkan Armyr toiyari Rohingyar loizaibar bafa sinta. Military Councilor toiyari hátiyar dóijje dairek hótom goríbar. Rohingyar perecani kemor mukabela zulumor sáñt. Turkir President Erdoganor hókumotor Director General Humanitarian Technical Assistance, Ministry Foreign Affairs, Mister Kohan, Bangladecor rajdán Dhakar modde sófor goijjé de ibár modde Bangladecor toitta hókumotor Foreign Affairs Advisor Mister Hussain loiyóna mocwara goijjé de ibár modde Rohingya refugee ól Bangladecor kemor bútore asé de ítaralla bóli muúmikká Turkir hókumotor torfóttun lagatar modde modot gorí Rohingyattú lagedde héndilla sisin uore di zaibar asé bóliyó Turkey Ambassador Ministry Foreign Affairs torfóttun elan goijjé. Aró héndilla Rohingyar mamelaré hól goríbolla bóli Turki de Bangladecor hókumot loi sáñt diyóna diyan di héndilla Bangladecor bútore faní banor zoriya luksán óiye de héndilla manúic ókkoloreyó modot gorí zaibo bóliyó hoiyé. Rohingyar hálotoré cántir torof gorí duniyar loi miliyóna hól gorí zaibo bóliyó hoiyé. Yián óiye de Turkey Ministry report. Folostin Gazar Hamasor zimmadar Mister Yahayar torfóttun Israelor uore Oktoboror 7 tarikor modde hámla goijjé de mamela loiyóna Amerikar President Joe Bidenor hókumotor torfóttun Hamasor zimmadaror uore hossúrbon diyóna moddima kúille de yiánor fúañtiyóna Hamas de Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Israelor Defense Minister Gallantor torfóttun muúmikká laráire bon gorí zaibolla bóli razi robbot óil de hálotor uore perecani soledde mamela yiánoré muúmikká abbar Hamas de héndilla Folostin Gazar uore larái bon goríbolla bóli tinnán dec loi miliyóna ham gorí zaibar asé bóliyó Amerikanor hókumotor White Houseor hotá hoiyá zimmadaror torfóttun elan goijjé. Dec inor nam dóijje de éçe bútore Amerika, Katar, Ijip de héndilla Amerika de Kataror hókumot loiyóna razi robbotor sáñte larái bon gorí decótta manúic ókkol duk fadde hítarar uore modot foóñsaibálla toiyarit loibo bóliyó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arkan Stateor bútore 17 wán cóoror bútore becá-becí Rohingya ókkol de oinno koum ókkol hána fina de héndilla UNWP NGO no tónor zoriya héndilla Arkan State Boktor IDP kemor bútore fañssánot 30,000 uore foijjonto manúic ehón becá-becí hána loi, biyaram loi, ottór muhtáj óigiyoi bóliyó Arkanor bídittún perecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé. Héndilla 17 wán cóoror bútore duk fadde beci cóor Boktor, Maungdaw, Butidong, Rathidong, héndilla Mog bagi dhaye kontrol gorí raikké de héndilla 10 wán cóoror bútore yó beci manúic ókkolottún gat edde, samot edde, héndilla becá-becí gaa feñsor ókkol ónor zoriya, burá manúic edde gura fuain ókkolor hána fina omil ónor zoriya beci biyaram loi duk fadde yiánor fúañtiyóna duniyar hañsé Arkanor bútore duk fadde ítarar uore insaniyotor modot foóñsaibolla bóli dec bidecót asé de Rohingyar hañsé Arkan Times or modde perecanir sáñte duniyar hañsé aros goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Home Minister Saifuddinor torfóttun héndilla 2020 modde Malaysiar hókumotor furan Deputy Minister Doctor Ibrahim Bormar rajdán Bormar cóoror bútore Irrawaddy de Kayin State de oinno cóor ókkolor modde sófor goijjé de ibár modde furan Deputy Minister bou loiyóna miliyóna héndilla Bormar bútore human traffics héndilla dalali ham edde bekanuni ham ókkol goijjé de héndilla mamela loiyóna Deputy Doctor Ibrahimor uore muúmikká talac gorí zaibo buliyó Malaysiar hókumotor CID, Criminal Investigation Department, Mister Muhammad Zainor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yíano. Ar hítara Bormar de Malaysiar bútore becá-becí manúic ókkol bekanuni dalali ham ókkol goijjé de héndilla sóbut ókkol becá-becí asé de yíanor fúañti yíano kanunir torof talac gorí action loibo buliyó Malaysiar Home Minister torfóttun hoiyé. Yían óiye de Malaysiar report. Bangladecor hókumotor toitar Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Affair Advisor Mister Hussain loiyóna muúmikká Bangladecor bútore 10 lakor uore foijjonto ehón Arakan State-or bútore larái solonor zoriya 8000-or uore foijjonto already Rohingya ókkol Bangladecor zobinor modde foóñsai de hálot loiyóna Rohingyar uore becá-becí ferecanir sáñte muúmikká Rohingyar mamelar uore añára lamba thaim foijjonto modot gorí nofariyum buli hoi Bangladecor hókumotor torfóttun sáf gorí elan goríyóna Rohingya ókkolore Bangladecóttu Borma wafes dibolla buli Arkanor bútore ehón guñça cóorore giliyóna hámla gorí loi aiyé de zibá Arkan State-or bútore Mog hátiyar dóijjire dhái Arkan Army ei loiyóna hotá hoi muúmikká Rohingya ókkolore di zaibolla buli ei loi ham gorón becá-becí zoruri buli hoi Bangladecor Foreign Affair torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yíano mamela yíanor uore Arkan Army ei torfóttu yó becá-becí kúcir cúkuriya mubarek zanaiyé de yíanor fúañti yíano. Muúmikká Bangladecor hókumot edde Mog bagir dhái ei loi miliyóna Bangladecót asé de Rohingyare loi zaibar ham cúru goríbar báfa sinta toiyari loibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Dhaka, Bangladesh report. Myanmar Military Council-or toitar President Min Aung Hlaing-or torfóttun military hélafór uore hátiyar dóijjire dhái de PDF ókkol edde ítara hámla ókkol gorí aiyé de ítarare muúmikká military torfóttun zorurot lage de héndilla sis loiyóna muúmikká zuab diyóna hámaka zaibo buliyó military chief Min Aung Hlaing-or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yíano. Hátiyar dóijjire dhái elan goijjé de íno mahammé de PDF edde héndilla aró dhái ókkolore muúmikká military ye becá-becí takot loiyóna zuab di zaibolla toiyarit loiyé de yíanor fúañti yíano. Héndilla fara fara military council-or torfóttun fara ókkolore solibálla buli fottí zonor hañsé hátiyar edde nizor fara nizor thonore solibálla buli húñciyari diyé de yíanor fúañti yíano. Muúmikká wafes democracy boni aibálla de military-ttu takot asé de héndilla estemal goríyóna muúmikká hámla gorí aiyé de military hélaf ítarare action loibolla duniyar loi miliyóna ham goríbo buliyó hoiyé. Yían óiye de military report. Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore mozlum Rohingya ókkol 2017 de 2024-or modde genocide háiyóna Bangladecót toitta sahara loiyé de héndilla Rohingya refugee-r uore kessú Rohingya nam diyóna hátiyar dóijjire dhái arrest de héndilla Bangladecor hókumotor APBn fulic edde oinno dhái ókkole miliyóna mozlum Rohingya ókkolor uore becá-becí guli fire gorónor zoriya Rohingya ókkolor becá-becí jan ókkol edde hári giyói de yíanor fúañti yíano becá-becí sók edde gaar modde yó zohómor gali loi mukabela gorá forer buliyó kemor bútore tin ferecanir sáñte Arkan Times-or modde report goijjé. Héndilla Rohingyar hórom maincór dhái edde héndilla Bangladecor hókumotor fulicor dháiyor zulumor zoriya Rohingya ókkolottún kemor modde zindigi tákite becá-becí muckil ói giyói de yíanor fúañti yíano kemor bútore kún hárabi zulum ókkol gorí aiyé de ínore Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor dháir hañsé aros goijjé de yíanor fúañti yíano kemottún APBn fulic hóde íbare lariyóna oinno uggúa kemor bútore Rohingya ókkolore cántir torof raké de héndilla uggúa hókumot dibálla buli aros goijjé. Yían óiye de kemor report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.